Pemilihan umum, pemilu, presiden dan legislatif akan digelar tahun 2024. Untuk pemilu presiden 2024, akan ada syarat baru bagi calon presiden dan wakil presiden. Dilansir dari Kompas.com, syarat baru itu adalah bakal calon presiden dan wakil presiden harus taat membayar pajak dalam kurun waktu 5 tahun terakhir sebelum mendaftar. Persyaratan itu tercantum di dalam pasal 169 Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu. Menurut pasal tersebut, pasangan bakal calon presiden dan wakil presiden harus memiliki nomor pokok wajib pajak, NPWP, atau melakukan registrasi pajak menggunakan nomor induk kependudukan. Selain itu, mereka harus membayar pajak dalam kurun 5 tahun terakhir. Syarat lainnya, bakal calon presiden dan wakil presiden tidak sedang dinyatakan pailit berdasarkan putusan pengadilan. Bakal calon presiden dan wakil presiden juga tidak boleh memiliki tanggungan utang secara perseorangan dan atau secara badan hukum yang merugikan keuangan negara. Syarat lainnya adalah mampu secara jasmani dan rohani serta berusia paling tidak 40 tahun.